the. Kabam kabam, kading kading khou bamlou kan e tu thei, aniu Passover nchau lan patmei tuang mung hei ta kai khang sw di kho. Kumna tau thu, Associate Pastor Bamgayzang Baptist Church ruina katgutmei tuang taanv tei, katgutmei ravsuai tei kumna laalou puni the. Kumna tau hei aniu rui chakhwang swmei Kinbuannang Gangmei kamei ruina kumna katmei tuang ravsuai tei kumna laalou pu tho. Meic guaymei ta khat pi bam kalou the kalum khou. Tingsaeng tingsaeng naina bammei, nai bam punimei, hymdaihmei Ravguangc Poubauhmei, nang zanc ta kaluaina thuanc ku e. Asei hei kaganv tingsaeng a, aniu rui machutna bammei, aram chaengdai Namzuan tuang Passover celebration hei takeina bam e. Mi na ramh makmei takei nimei hu khou thukna aniu rui suang thauloumei tuang tau hei, Poubauhmei nang khou kat guloumei tuang, nang khou tii guloumei tuang taanv duan swna, taanc kei ni khou, nang khou kasuak nganv siloumei tuang the. Poubauhmei Ravguangc aniu tuang minister swlou nimei, aniu tuang pastor ta ni Ravguangc nang rui piulouna, nang tuang gaymei tuang taanv duan hei nthuihna, mapung phana, manimna taanc kei ngam khang pumtan tiilou o twna nang khou siloumei tuang the. Mulayna aniu khang moderator swlouna bammei, aniu tuang catechist ta ni Ravguangc nang dingduanglouna, meic mathiumei khang gaymei khou zaylou ngam khang suaihiamlou o twna nang khou tiilou the. Mbuna sei hei, aniu rui linglouna bammei tuang tau hei, meic kathuicna ruina tingkum ching ching aniu hei kaanv patmei nunc di the twna ningtowna bam khang, aniu sei linglouna bammei tuang tau hei, Poubauhmei nang khou kat guloumei, khatni aniu ruina ningtowna bam khang aniu talouna bammei tuang taanv guay hei, maansei kathuicna tuang lungning khou tina manimmei, tinailoumei, khatni tiningtowmei, nang khou tii maniat guangmei naimei suang taanv duan sw diu khang nang khalou o twna nang khou siloupui tuang the. Mi tuang duan guay hei kahawmei khunluaimei nganvna suaihiam tuang ganv tiswlou khang, aniu meic kathuicna guang kasunna bammei guay lungning khou nang tuang Bumaengh rui kahilou khang, khatni aniu tana bammei tuang taanv duan kaguay hei nang khang e twmei tei aniu tuang machun khou naimei le kazauhna taanc kei khang suaihiamlou pu tho twna, duan guay nang khou kai gulouna, huayneina bammei khou nzianlou khang, ringhmei Ravguangc, Poubauhmei Jisu Khrista nthanmei zanc khou kai gulouna kalummei nai e. Amen. Thuanc ku e. Aniu rui chakhwang swmei Kinbuannang Gangmei, Associate Pastor, Bamgayzang Baptist Church ruina katgutmei tuang ravsuai tei suaichuina suailou kan the. Kumna karu puni suaihiam gayna tiiloumei sw di tho. Kumna tau thu, ntau lan patmei, aniu tuang chakhwang swmei Reverend G Phaomei, Emeritus Pastor, RBCC, kakhang kaganv ti the. Kiu ding singmei, ngam dai kru singmei Ravguangc ta ni thuanc ku khou. Sei thuk kunna aram chaengdai Namzuan Passover celebration tuang program daihmei laenglou bammei khou hei, nzianmei chana tanpui swmei nunc, nzianmei maansei azuh guang kaduai bammei khang tei, azat thangc rui, thupou zat thangc rui, neihlamei salam tina riulou e. Meic guayna khou Ravguangc tuang suaihiam chuzaenghmei laatow sw di o. Sei, tawna bammei tuang taw suam hei, Ravguangc hym khang talou bammei tuang taw suam e. Mi hei aniu huat khang talou bammei tuang hamh e. Tiki, mi hei Ravguangc tuang hym tindauhna, meic kin, meic kin azuh, chaengdai Namzuan tuang zikzay guay rui ningtowna bam khang, Ravguangc rui chaengdai Namzuan ti hei nzianlou bam the, kazauzian daina tiilou bam e twmei hei ningtow bam khang, mi tau hei suam tu the. Mi tuang tau hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang lauziuna zei rui thuakloumei nunc pang tei Poubauhmei Ravguangc tuang ram gay karamzian tei chakpui tuang tingmik khou mi tuang taanv hei tat the. Kumna khatni sei aniu ta khat sini mi tuang service hei ta keimei sw di o. Ringhpouc, nang rui kaniw khou neihla daihmei tiilou the. Nang rui kaniw ta tii neihlalou the. Meic nunc rui lautai guangna neihla kum khatni rih khou laguangmei lan nzan kum kaniw nang hu khou neihla the. John 8 tuang 12. Jisu Khrista rui kaniw khou sa dat e, Ai hei mbaanv khang gaanhmei e. Thow puni athei laypuimei tei kakhou ringhmei tuang gaanhmei nai puni. Kumna kamei zinghmei khou tat dat ni tu hamh the. Ravguangc tuang latkaeng khou tei asei hei aniu ningtowlou the. Poubauhmei Ravguangc ruina katuang suaihiam tei swloumei guay khou naimei sw di tho. Zaengdai Namzuan kan patpui ngai tuang ningtow ta sum hei thei thangc guang nimei kin kin thangc nganvna Jisu Khrista zei rui thuloumei tei ningtow bam khang Reverend Guangbammang Phaomei, Emeritus Pastor, RBCC ai rui, Pu Nampou, Bumaengh Nthanmei kathumh akhat swmei Ravguangc zanc khou lanc patlou the. Mi hei lanc pat rap tu paganv khou choir solo thi thi gay pun e. Ai. Ai hei ngang kummei thena, ngang a zauc kummei the, kum thena ai hei thang rui zauc kani the. Zaengdai Namzuan Passover Celebration, 29 to 31 January 2025. Christ our Passover. We praise God for sending the gospel through his servants. We also pay homage to all the Christian pioneers of Zaengdai, their imprinted faithful footsteps are beacons of light for their progenies. Guayna ban ni. Kat gut pi tuang ravsuai laalou khou. Kauling singmei, ngamzai tu singmei Ravguangc aniu Pu. Nang hei gaymei Ravguangc e, singkhiumei Ravguangc e, nzianmei Ravguangc e. Nang Nac Mpouh Jisu Khrista ta, nang bangc aniu guay paapmei nunc khang rui tiipatlouna, lauziuna swna theilouna, kazei rui khuaklou the. Twmei hei, meic kin, meic kin hu thangc tei guang kanmei tei, aram Zangdai Namzuan hei ni, meic kin, meic kin khou, aniu touna nunc azu, nang tuang ramzian tei ningtow bam khang mi tuang tau suam hei, kaikulou pi tuang taanv tei talou tu the. Akaipouc Ravguangc, zauzian thaymei Ravguangc aniu Pu, nang zauzian hei srin e, nang zauzian hei sangam kei makmei zauzian e. Asei, nang mei nunc, nang tuang lauziu nunc pang hei, mi tuang tau suam daeng khou ding kuay lana nang ta thuanc ku e. Nang ramzian ta thuanc ku e. Mi tuang Zangdai Namzuan hei, tingkum rui sakiu hu khou tei, nang tuang gospel hei tiguanglou the. Mi tang khou tei, thukmei tuang tau ganv khou hei, aram re, nang mei nunc hei zumei ta tiking kiulou the. Nang rui thuak patloumei nac nunc hei, hei di kum kagayna tiipat bammei hei, aram Zangdai Namzuan tuang zikzei hei zumei guay ti hei, Ravguangc nang ruina howna bam e. Nang tuang suaihiam tei meic guayna khou ni tiilou pu tho. Guang punimei tuang kin kin khou ni nang tuang suaihiam tei laatowmei sw kandi o. Mi tuang tau hei howmei guay rui, Ravguangc ramzian tei, adi kam kadai cho twmei hei thow kani tho. Poubauhmei Ravguangc, nang tuang nthanmei Ravguangc e, singkhiumei Ravguangc e. Nang mei nunc ruina sei hei, ningtow bam nuhmei tuang tau suam hei, talou bammei khou hei, Ravguangc aniu hei ding kariat lana, guang punimei tuang kin kin khou nganv khang nganvna, Ravguangc, nang tuang ramzian tei ningtowna, hu biak thangc aniu ta guan lana, nang mei nunc e twmei hei, meic baihmei khou ni sin ngam khang, aram nei nunc rui suaihiamlou pu tho, mei khou silou pi tuang the. He, nzian thaymei Ravguangc ngamparymeipu, sei nang tuang nzianmei tuang zapan tei meic guayna khou galou pu tho. Nang tuang singkhiumei tuang zapan tei, nsuzaenghmei, neihlamei zapan tei, aniu meic guayna khou galoumei sw di tho. Kaipouc Jisu Khrista rui meic guayna ruc khou, katuang zapan, nsuzaenghmei zapan tei galoumei sw diu. Kaipouc Jisu Khrista zaeng khou. Amen.